Bon, ciao Michèu, gramací totplen d'aver acceptat la mieu convidacion. E ben, gramací a tu, e pièi lo bonjorn a tis auditors, eh. E ben, justament, es que ti pòs presentar un pauc? Alors, ben, siáu Michèu Neumuller, lo cap-redactor d'Aquò d'Aquí, valent a dire un jornau qu'es aquí despièi 1987, mai ieu siáu is afaires despièi la debuta dau siècle. Vaquí e pas mai. Donc, siáu un òme de ara una briga mai de 60 ans, ai ma carrièra puslèu darrièr ieu, siáu jornalista de mestièr, ai trabalhat completament en francés, jornalista francofòn 100%, qu'ai trabalhat per un quotidian de la pressa regionala en Provença, La Marseillaise, qu'èra lo quotidian de gaucha, e pièi, dins tot çò qu'ai fach, ai trabalhat per una revista professionala per li professionaus de la pichona enfància, li 0-6 ans, vaquí, que m'a fòrça interessat dins lo temps. Ai trabalhat tanben per de revistas juridicas, en generau dins lo domeni de l'environament, mon especialitat, environament, politica territoriala, energia, mai tot aquò va de cotria, eh? E pièi ai trabalhat 7 a 8 ans, ah, mai, non? 2003, 2013, 10 ans, per un setmanièr d'economia que dison una revista semiconfidenciala, valent a dire que costava fòrça car per aver d'informacions de premiera man sus çò qu'anavan faire li collectivitats e lis entrepresas. Ai creat tanben, amé d'autri jornalistas de la pressa economica en Provença, un jornau web, un pure player, coma es diu, que existe encara, que dison econostrum.info, qu'èra puslèu euromediterranèu, e parièr, m'entrevava de parlar de questions d'environament, de politica en generau, dis estats dins l'environament. E pièi, devi ne'n oblidar una brica. Siáu, ah, trabalhi dins la pressa agricòla, que siáu tanben cronicaire, a l'ora d'ara, d'un jornau que dison L'Agriculteur Provençal. En provençau, vaquí, perque me demandon una cronica en lenga nòstra. Ai pres la seguida d'Andrieu Abbe, que l'a fach durant d'annadas e d'annadas. Andrieu Abbe tanben, qu'èra lo promier jornalista d'Aquò d'Aquí, entre 1987 e belèu la premiera annada. Sai pas tròp de qué dire, siáu maridat, eh, bon, non, es pas la pena, eh, per me cercar. E, o alors, e ai dos dròlles que son pas tan dròlles a l'ora d'ara, de 30 e 26 ans. Sai pas tròp de qué dire, siáu sestian, donc dins la bòna vila d'Ais, non es pas una bòna vila, es una vila borgesa, amé tot plen de monde qu'arribon dau defòra, en generau de París, e que penson donar de leiçons a tot lo monde. Vaquí. Ouais, çò que pòdi dire. Ouais, gramací totplen. E adonc, aüra anam parlar un pauc dei fèstas, eh, en Provença. E justament, que son li fèstas principali que si fan tra, anam dire, lo mes de novembre e lo mes de març? Alors, au mes de novembre, bon, fòra de la fèsta di mòrts o de Totsants, se vòs, bon, qu'a pas grand causa de veire amé li calendas, ben, i a pas grand causa, eh, per çò que sabi. E pièi començam vertadierament lo 4 de decembre, es tot subran, eh, quatecant, quasi. Lo 4 de decembre, per Santa Barba, es lo moment que per la paurilha en particulier, aqueli qu'espèran de se ganhar de sòus, i a un moment fòrça important per jogar lo sòrt, es lo moment de botar lo blat dins tres copèlas, amé en generau de coton, mai n'i a que meton de papier, se perqué non. E de lentilha tanben se pòu faire, mai enfin, en generau es lo blat, e d'i metre una briga d'aiga, esperar que tot aquò creisse lo mai ben que possible, dre per la gamba e ben verd, fin qu'au premier de l'an. S'arribon lo premier de l'an ben dre e ben verd, alòr es que pòs dire que tocaràs lo tiercé o lo lotò, o alòr que ton patron te convidarà dins son burèu per t'anonciar una aumentacion de 50%. Vaquí. Ah, que pòrta bona fortuna, fin finala. Vaquí, pòs lo dire coma aquò. Donc, lo blat de la Senta Barba es quauquarren d'important, se vòs, dins la mitologia nòstra, perque es lo monde que ganha pas tant de sòus, qu'a pas tant d'astre d'un biais financier, e que pòu esperar una bona recòlta. De segur, nos ven dau moment que de l'epòca que lo monde èra en majoritat païsan. Faliá de bònas recòltas, senon èra la catastròfa. Vaquí. Adonc lo 4. Bon. E pièi lo 4, tanben, per la Senta Barba, fèm una causa qu'es, cresi, la mai importanta per ieu, d'un biais, sai pas coma dire, simbolic, per nòstre èime, es de dreiçar lo Belèn. Alors, lo Belèn nos ven de Betelèm, donc ce que se ditz en francés la crèche, e aqueu Belèn, ben, en generau, es un moment per se retrobar en familha, perque es rare qu'una persona dins la familha la dreiça solet. En generau, se fai en familha. Ieu ne'n ai de fòrça bons remembres, perque siáu naissut dins una ciutat obrièra, lo monde dis adultes èra fòrça separat dau monde de la marmalha. E adonc, ben, li paires, li maires li vesiam, mai li paires li vesiam pas tant qu'aquò, èran a l'usina. E pièi, quand èran pas a l'usina, èran a la beguda en trin de beure. Bon. Alors, me rementi de mon paire, qu'èra pas provençau, èra alsacian, mai dau moment que comencièt de sortir de la boita, èra una boita sacrada, amé toti li santons, e pièi tanben lis elements, perque aviá fach de rocàs de carton, aviá fach un Belèn, vòli dire l'ostau, finalament, onte Jèsus seriá lo premier de l'an, e tot aquò se fasiá en familha. Nosautres, li dròlles, eriam aquí, en aqueu moment privilegiat amé lo paire, per faire quauquarren de cotria. E aquò me'n rèsta lo melhor di remembres de tot lo periòde de Calenda. Vaquí, adonc, lo Belèn se dreiça, e dins lo Belèn, sas, ben, fau de causas que son obligatòri, e de causas que pòs ajustar se vòs. Aquí. Bon, e dins li causas, li personatges obligatòris, ben, i a de segur la familha de l'enfanton, adonc Maria e José. Bon, l'ase e lo bòu, que son un pauc de la familha, perque sens eli, ges de caufatge centrau. E fau pas oblidar que mème en Palestina, siam quand même a Nové, fa pas tant caud. Bon, e pièi quauqui personatges coma, que podèm pas se'n passar, coma lo Ravi, lo Ravi, qu'es mon preferit a ieu. Bon, espèra la bòna nòva, es un tipe fòrça ingenú, e bon, m'agrada ben aquò, d'aquela ingenuitat. Pièi, ben de segur, li reis. A lo Melchior, lo Gaspar, lo Bautesar, e devon arribar amé lo camèu, l'ase, e tot ben vestit, amé la mirra, l'òr e tot aquò. E pièi après, ben, es au bon voler dau monde. En generau, ieu, lo mieu de Belèn es fòrça ben constituit, a cha pauc, chasqu'an, ajusti de santons, de santoniers de l'endrech, donc li mieus son en generau d'Aubanha, d'Azai o de Marsilha, mai n'i a de fòrça bòns dins lo Gard, ai vist aquò, n'i a quauquis-uns. E pièi, ben, çò que m'agrada ben, ieu, es d'ajustar lo monde di trabalhaires, lo pescaire, lo remolaire, lo peissonier, en generau es puslèu una peissonièra, tota una tièra de fremas que trabalhan, qu'arriban amé si banastas tanben, en costume tradicionau. E pièi, dins tot aquò, e ben, i en a un que m'agrada ben, es lo bomian, perque aquel moment particulier es pas reservat a la comunautat de toti aqueli que son ben naissuts aquí, que tenon la lenga dau brèç, qu'an lo país dins lo sang, non. I a tanben l'estrangier, lo forastier, que avèm d'integrar dins la societat, amé si particularitats, e pièi, ben, a l'ora d'ara, podriam i metre un o dos refugiats, per exemple, veses, sortits de la Mediterranèa. Vaquí, es un pauc lo Belèn, es nòstre èime, finalament, es lo melhor de l'èime, perque i a lo besonh d'èstre de quauque part, lo besonh d'èstre dins una societat, que per ieu es fòrça important, e i a lo besonh d'aculhir lo monde dins aquela societat, e que cresi quauquarren de fòrça important, e qu'es important, e qu'es essenciau, e qu'es pas reservat au monde crestian, perque lo Belèn, segur, es una simbolica crestiana, mai fau quand même rementar una causa, es que lo biais de dedicar i Dieu au moment dau solstici d'ivèrn, de pichona titèia, es quauquarren qu'èra ben avant, ben avant lo cristianisme au nòstre. Bon, cresi qu'ai legit quauque part que èron li fèstas saturnalas, valent a dire qu'èra lo moment finalament que lo monde podiá s'autorizar a vuejar una briga la resèrva. Vesètz? Podiá prendre lo blat dins la resèrva. La prima aniá arribar, podiá arribar, adonc podiá manjar li causas qu'avián gardat preciosament. E per mercejar li dius d'èstre encara viu en aqueu moment, lo monde roman fasiá de pichona titèia amé la man e la moleta dau pan. E cresi que son li protosantons, aqueli. E ben segur, la tradicion dau siècle 17, 18, di Napolitans, di Santi Bèli, vaquí. Mai son de tradicions que vesi, siáu fòrça afogat amé lo monde catalan, e vesi que, ben, nòstri afaires de santons, eli an l'afaire di caganèrs. E pièi i a d'autri, qu'es un mau lo meme principi, lo monde caga, es pas ben net, es un pauc brut. Mai caga d'òr, finalament, es lo biais d'esperar, se non la riquesa, dau mens lo benestar, lo benèstre, perdon. Bon, e tot aquò nos mena, ben, au moment de novembre. Alòrs, sai pas se as de questions o se contunhi sus mon biais, sus ma dralha de parlar. E ben, podèm parlar un pauc, Nové es Calena a Niça, eh? Es d'acòrd? Bon, de segur, bon, alòrs, li Calendas o li Calenas son tota la pontanada, se vòs, que va de tot biais dau 4 de decembre, la Santa Barba, fin qu'au 2 de febrier, i Calendosa. Vaquí, mai a Niça, segur que deu i aguer una tradicion, una briga de costat, una briga particulara, mai belèu que seràs mai a tu de nos en parlar. Ben, justament, per aqueu moment, coma si manja en aqueu moment, per Calena, lo repais de Calena? Alòrs, d'un biais tradicionau, mai sai pus ben cu lo fa, mai d'un biais tradicionau, premier, fau esperar, perque se manjarà pas avant mièjanuech. E a l'ora d'ara, lo monde va pas tant a la messa, perque èra aquò, tradicionalament, faliá anar a la messa de mièjanuech, adonc tornar dau costat d'1 ora dau matin, e alòrs èra possible de començar de manjar e mème de ripalhar. Vaquí. Alòrs, adonc, se fau començar per se tenir un pauc li budèus plens, mai pas tròp, fau manjar maigre, e per aquò avèm lo gròs soper. Lo gròs soper qu'es en generau amé de peis, amé de quauqui lieumes, e subretot de lieumes, un lieume un pauc oblidat que son li cardas, e tot aquò deu preparar un pauc lo ventre a la fèsta que seguirà, mai fau faire pichon pichon perque, premier, es una fèsta, ben, coma dire, espirituala. Donc lo monde anava a la messa a mièjanuech. Bon. A l'ora d'ara, sai pas tròp coma se debanariá, perque, bon, la cristianitat es ren qu'una part de la populacion. Mai enfin, nòstri tradicions, en generau, son ara de tradicions vengudas di Romans, vengudas di Saturnales, vengudas de la cristianitat, e qu'an un pauc, que son passadas dins tota la societat. Es per aquò que ara es possible, es tornat possible de faire un belèn dins un luec public, vaquí, que fin qu'ara èra fòra Constitucion, coma tot plen de causas que tocan l'Occitània, vaquí, e sa lenga, lo disi. Bon, e donc, un còp que lo monde torna de la messa de mièjanuech, e ben, fan lo revelhon, vaquí, podèm manjar tot plen de causas. Alòrs, bon, tot plen de causas. Ieu ai un remembre de ma maire, sas que siam pas provençaus despièi l'Edat Mejana. Siam de refugiats, de refugiats. Mon grand èra andalós, a pas vougut faire la guèrra coloniala, donc a vengut en 1918, e èron d'obriers fòrça paures. E ma maire, donc, dins lis annadas 30, se rementava que pichona, a Nové, li crompavan una aranja. Sai pas se te rendes compte, una aranja e una benda dessenhada, un pauc coma lis aviam quand èri pichon, li bandas dessenhadas que costavan un franc. Hakim, Blek le Roc, de causas coma aquò. Donc, èra aquò lo Nové per eli. Èra pas un Nové de riches, la veritat es qu'èra un moment de se retrobar, premier. E d'esperar una bòna nòva aquí. Adonc, es dins aquel tòc que cònta mai lo dessèrt, enfin, li dessèrts, perque son 13. Son 13 per rementar que i aviá 12 apostòls, Judas i comprés, e, ben, Jèsus, Jèsus. Alòrs, per Nové, Jèsus es pas encara arribat, siam d'acòrd, arribarà que lo premier. Non, arribarà qu'a Nové a miejanuech, desencusa. E sarà escomilhat. Adonc, au moment que mangem, la premiera causa de faire es a miejanuech, tornant de la messa, de prene l'enfanton qu'èra ben escondut tot dau temps despièi lo 4 de decembre e de lo pausar dins la grèpia. Es arribat a Nové a miejanuech, o a 1 ora dau matin, es pas grèu. Vaquí, en aqueu moment es possible de faire fèsta. Bon, aqueli, siáu anat un pauc lèu, perque avant de manjar, i a quand même una causa fòrça importanta de faire. Devi aver fam, ieu. Bon, es que, coma te l'ai dit, li fèstas de Calendal, la fèsta de Nové, es premier de se retrobar amé la familha. E en aqueu moment, aviam una tradicion fòrça importanta per assajar encara d'esperar dins l'an que ven, èra lo cachafiòc. Lo cachafiòc, assagi de lo dire d'un biais simple, es lo biais, se vòs, de se dire que lo mai important es d'èstre ensems, conjunt, e de cotria, puslèu. E que per aquò, ben, se degun nais dins l'annada, qu'au mens degun mòre, vaquí. Bon, pensem i grands, per exemple. Alòrs, lo cachafiòc, en practica, es una busca, mai pas una busca de roure o de qué que siegue, una busca d'un fruchier. Un cereisier, un peirier, un pomier, çò que vòs. Un fruchier. E aquela busca, que normalament deviá èstre sortida de la cheminèia, bon, mai a l'ora d'ara, ieu ai ren que de radiator, alòrs, bon. Complicat, eh? Alòrs, te fau prene, traire aquela busca, la metre sus la taula, e amb una bagueta de fruchier tanben. Bon, ieu ai ren que de, me rementi plus, de garús, non, un chen de kermès. Bon, a l'ostau. Faliá faire seguir tota la tièra de la familha, di sòcis de la familha, despièi lo mai vièlh fin qu'au caganís, per faire tres còps lo torn virar a l'entorn de la taula, e amb una formula rituala que vau assajar de te retornar perque me rementi pas ben. E a la fin di tres torns, lo mai vièlh tocava, enfin, picava en veritat, la busca amé la bagueta, e lo mai jòine fasiá tot parier. Alòrs, bon, coma me rementavi pas ben, siáu anat la cercar sus l'internet per te la dire, se vòs ben, eh, me fau la legir. Qu'es aquí, i vau, eh. Alòrs, cachafiòc, botafiòc, alègre, alègre, Diu nos alègre, Calende ven, tot ben ven, Diu nos faga la gràcia de veire l'an que ven, e se non siam pas mai, que non siguem pas mens. Vaquí. Es aquela frasa tan simpla, tan simpla, tan simpla, solament que degun mòre, que per ieu me tòca particularament dins Nové. Aquí. Après, ben, bon, es temps de manjar, d'acòrd? E dins li 13 dessèrts, e ben, an toti tanben un simbolic, un rituau. Alòrs, siáu pas tan religiós, ieu, e me rementi jamai. Mai, enfin, una causa qu'ai retengut, es que, premier, èran de causas simplas, perque lo monde l'aviá a sa disposicion, tanben de causas qu'èran pas tan simplas, qu'èran extravagantas, perque es l'aranja de ma maire, veses, l'aranja. Èra una causa meravilhosa dins l'annada 30. Bon. E pièi, i a, per exemple, quauqui produchs dau país, en generau, que son estacats a d'òrdres religiós. Alòrs, bon, là tanben, me rementi pus ben. Alòrs, i aviá, ben, li tròbi pus, mai es pas grèu. I aviá, me rementi, lis amièlas èran estacadas, ligadas a l'òrdre di dominicans. Li dominicans es l'Inquisicion, eh? Fau se rementar, vaquí. E li figas, fau pas li veire quauquaren de sexuau, eh? Mai li figas èran estacadas, ligadas ai franciscans, que son quand même un pauc mau risolents per ieu. Vaquí. I aviá tanben li carmes, cresi que lo raïm, non, lis avelanas èran estacadas ai carmes, e lo raïm sec, me rementi plus. Ara, va faire sortir lo cat, que mi fa cagar. Ça va, juste una minuta. Es fantastic. Lo dirècte es fantastic. Allez, hop. Mamma mia. Coma lo dison aqueu gat? Telma. Telma. Bon, e ben, escota, se vòu prendre de vacanças una setmana a Zai, eh, siáu ton òme. Te farà de vacanças a tu tanben. Ai, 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 perque la vei aquí passar, passar, virar, mi di, oh, mamma mia. Voilà, es partida, aüra va ben. E, ai, alors, oui, di-mi. Ben, escota, après, lo premier de l'an, a dire la veritat, ben, se debana pas tant, me rementi pas, es puslèu una fèsta laïca e internacionala. Donc, vesi pas tròp ce que li es estacat per nosautres provençaus, a part que, de segur, se lo blat es verd, se la gamba dau blat es verda e drecha, alòr, ges de problèma, sarem milionaris dins l'an que ven. Bon. Après, se vòs, i a una setmana que se passa, de còps que i a quauqui jorns, perque, bon, sas, l'Epifania, lo jorn di Rei, es normalament lo 6, lo 6 de genièr, de janvier. Mai, bon, en veritat, coma lo monde trabalha pas lo dimenge, en generau, e ben, es lo premier dimenge après lo premier de janvier. E per lo jorn di Rei, e ben, i a dos causas que se pòdon se debanar. Es d'abòrd, i a una procession di Rei dins li ciutats onte s'organiza, a Zai se fai, donc, siáu astruc. E, bon, ben, lo monde se vestís en rei, fan una procession de monde que va onorar Jèsus, lo naissut que ven de crebar l'uòu. Vaquí. E pièi, ben, donc se manja li rei, eh? Bon, la tradicion quasi qu'es coneissuda, belèu es, sai pas, es ben francés, de Lille a Tamanrasset, donc, deu èstre la mema, de Lille a Sète, ben, lo monde se crompa una còca de rei, e la parteja. Alòrs, perque partejar, manjar de cotria es encara la simbolica la mai fòrta, perque senon es una briòcha simpleta, bon, de còps que i a, mai de fruits confits, aquí. A Zai avèm un fòrça bon pastissier despièi de decennias, donc li vau sempre. E, bon, la tradicion, cresi qu'es pas precisament provençala, es que lo caganís se place sota la taula e diga cu aurà quina part, e que, bon, aqueu qu'aurà la fèva serà lo rei dau jorn, mai serà encara obligat, dins l'obligacion de n'anar crompar lo que ven, eh? Aquí. Bon. E pièi de segur, ben, comença lo temps de la pastorala. Janvier es lo temps de la pastorala. Alòrs, de pastorala, cresi que ne'n avèm sèt o uech. I a de pastoralas rojas, mème, mai que coneissi pas. E mème veni de reçaupre lo tèxte, ben, d'un niçard, es lo, espèra, lo Gilabèrt Combe, que nos fa una pèça de teatre d'aquesta passa sus la pastorala. Donc, m'a mandat una pastorala qu'ai pas encara agut lo temps de legir, perque me'n fau ne'n parlar dins Aquò d'aquí venent. Bon, e la pastorala, qu'es aquò? Es tota una comunautat d'un vilatge que recep una, que reçaup una bòna nòva, un enfanton a crebat l'uòu fòrça luenh, e fau se metre en camin, fau s'endraiar toti per, ben, reçaupre la bòna nòva, mai, mai que tot, es per un còp de mai èstre, faire quauquarren de cotria, aquí, tota la comunautat ensems. E tot parier qu'amé li santons, dins aquel afaire, i a lo bomian, adonc l'estrangier aqueu que normalament es proscrit, perque li bomians èron pas tròp, tot lo monde ne'n aviá paur, eh. Mai s'agís de l'integrar. E pièi, ben, digue-te que a l'ora que se parla de faire una escòla inclusiva, de faire una societat de l'inclusion, etcetèra, etcetèra, amé lis andicapats, li fremas, li negres, li tot, tot, tot. Vaquí, e ben, lo pistachier, valent a dire un qu'a, coma te dire, lo cervèu es un pauc vuege de còps que i a. Oui. Bon, a un moment donat, tomba dins lo potz, e es tota la comunautat que ven lo treure d'aqueu potz e lo sauvar, vaquí. E donc, lo bomian amé lis autres, aquò encara es una simbolica. Alòrs, fau saupre una causa, es que la pastorala que coneissèm lo mai es la de Maurèl. Maurèl es un obrier vidrier dis annadas 1830, qu'aviá aquela particularitat, premier, d'èstre artesan, e segond, d'èstre reialista. E politicament, es un reialista e un artesan. Alòrs, perqué a pensat a tot aquò? Perque en aqueu moment, l'industria arribava a Marsilha e lo monde vesiá arribar d'immigrants de la pauria, de monde qu'èron fòrça subrexplechats e que venián, e n'avián paur lis autres, que venián per raubar lo trabalh dei Provençaus. Vaquí, adonc, la pastorala es naissuda dins aqueu contèxt, onte li valors tradicionalas de la societat, d'èstre de cotria, de se sostenir e de faire li causas, d'esperar tanben, sempre de cotria, devián trionfar, se vòs, aquí. Bon, es belèu per aquò qu'es aquela qu'a lo mai de succès. Alòrs, la pastorala se fai un pauc d'en pertot, quand i a d'escòlas per la preparar, de segur. Dins lo país sestian, ieu vau generalament la veire au teatre lo mai tradicionau d'Asai, que es un teatre dau siècle XVIII. E un còp que tot aquò s'acaba, arribam, ben, en febrier. E en febrier s'acaba la periòda, la pontanada de Calenda, amé, ben, la Calendosa, bon, çò que se ditz en francés la Chandeleur. Bon, e aquela Calendosa es encara, finalament, un biais de dire son espèr, e mai lo sens m'escapa un pauc mai que li tradicion de Novè. Mai çò que pòdi dire es que es mai que tot fòrt a Marsilha. E a Marsilha se debana dos causas. La premiera es que lo monde va se crompar de navetas, adonc una pastissariá particulara, seca, d'acòrd? E que sembla coma una barca, donc i a l'idèia de passatge, veses? Sí. E pièi, l'autra idèia de passatge es que lo monde se paga, va se crompar en generau a Sant Victor, donc Sant Victor es l'abadia la mai tradicionala, la mai vièlha coneissuda a Marsilha, va s'i crompar, ben, de Calenda, justament, mai verda, perque es la color de l'espèr, hein? Donc va en procession portar a Sant Victor aqueli Calenda verda, o li pausar darrièr sa finèstra, e lo monde pòu li veire despièi la carrièra. Alòrs, perqué verda? Lo sabiáu pas, mai si o ditz, es la color de l'espèr. Bon, en veritat, s'atròba que au siècle XV, a l'Edat Mejana, lo rei Renat, lo bon rei Renat, donc, qu'èra, non, me disi aquò, me trufi un pauc, perque èra un angevin e que per ieu li bons reis èron li comtes de Provença, qu'èron li catalans aquí. Es l'edat d'òr, cresi, de Provença. Donc, lo rei Renat aviá donat lo dret a l'abadia de Sant Victor de sarrar si documents oficiaus amé de cire de color verda. Te dirai que sai pas du tout perqué èra important que siegue verda puslèu que roja. Mai enfin, aquela idèia es demorada dins tot lo quartier de Sant Victor e s'es espandida finalament dins tota Provença, perque quand fasiáu d'animacion en provençau dins li collègis, fins qu'en 2018, aviáu mai que d'un còp de professors d'occitan que, per parlar di tradicion, metián en avant aquela di Calenda, justament verda, vaquí. Adonc, sembla qu'es quauquarren d'important. E, bon, alòrs, dins aquelis animacions escolari, i aviá vertadierament la diversitat a l'ora d'ara de Provença. Valent a dire que de monde que parlava provençau, n'i aviá de còps que i a quauquis uns en familha, mai de còps que i a èra rara. E pièi, i aviá fòrça monde que veniá un pauc d'en pertot, de l'autre costat de la Mediterranèa, de l'illa Robèrt Torquin, de París, vaquí. E que aqueli tradicions lis interessavan fòrça en generau, perque cresi que èra un biais, alòrs bravo, òsca li professors d'occitan lenga d'òc, òsca per eli, perque quand fan aquela mena de cors, non solament aprenon, ensenhan la lenga nòstra, mai ensenhan au monde que, amé aqueli rituaus, fan partida d'un mème monde, d'una mème societat, e que aquela societat, sa valor fondamentala es, coma se ditz en francés, seriá de se serrer les coudes, d'acòrd? De faire de cotria. E vaquí, ai acabat ma dicha. Perfècte, gramací. E, ben, anam acabar sus una demanda un pauc personala. Per tu, coma seriá una fèsta perfècta? La fèsta perfècta es aquela onte pòdi acampar tota la familha e lis amics. Vaquí. Bon, a Nové, en generau, bon, la familha es presenta, mai a l'ora d'ara, sas, i a de monde, ai de monde que son dins la Bressa, ai de monde que son au nòrd de Barcelona, ai de monde que son dins lis Aups, e, bon, nosautres siam a Zai. Alòrs, es totjorn un pauc dificil. Alòrs, es un Nové, una fèsta, per ieu, un pauc espandida dins lo temps. Valent a dire qu'en generau, mai lo farai pas aquest an, coma l'ai pas fach despièi tota aquela mèrda de pandemia, e de restriccions socialas, subretot. En generau, passam Nové en familha, donc es mi dròlles que son grands ara, pòdon venir. Ai l'oportunitat de preparar, perque siáu un cosinier, ieu, m'agrada fòrça de faire tot plen de causas a la cosina, mème a l'Aquò d'aquí, fau dire, ai legeire, fau pas repetir, mai enfin, mai que d'un còp, es fach a costat dau cotèu e de la caçairòla. Bon, e après, çò que se debana es que se pòdi, vau en Bressa veire una sòrre e tota sa familha, e pièi, après lo premier de l'an, quand li toristas mancon, e qu'es pas tan car, me'n vau dau costat de Granollers, au nòrd de Barcelona, per veire una cosina qu'adòri, aquí. D'acòrdi, e ben, gramací tot plen, Michèu, m'agrada fòrça d'aver aquela entrevista emb tu. E ben, escota, m'a fach plaser e, finalament, coma chasque còp, pensiáu d'aver ren de dire e ara te fau me barrar la boca. Vai sempre coma aquò, un còp qu'avèm començat de parlar, va ben. Una causa ne'n entraïna una autra. Exactament. Bon, escota, a tot lo monde que ven veire, escotar, agachar ta preciosa cadena, disi, ben, bòni Calenda. Ai, ben, bòni fèsta, bòni Calenda en toi. Gramací.